non pir thelong ke ongdung soar lo tum prek jam akisung ka chetong nang do mithang a hem along pen cheng lok hi thi ke damahut sai hem along la pen lo ke charli a hem along pen sitami soar lo tum aphan kilang rem pen cheng lok prek jam akisung ka chetong nang do pik hangjang Lapuson soar lo tum akisung ke phop hede ji la pen kachire make et pen ke do thek ji aphan puma tha ponsi Sakhi one stop center atum ke patir pi ponalong Mahila Shakti Kendra Special Cell Women and Children Child in Need Institute mate CINI NGO atum cherap cheto dun sikedam tang jangmi poni phai thongkep ani prek jamadi malong cherok tok amai deng ponlo bang somai ada por pioneer kebra achitim apon malom pen japra langso bhomtiar ni ahithialong hithi ke bang la pen chojor cholang soarlo atuma phan pangrum si soarlo akisung pen kachere mek ke do thek ji aphan than pajer milo labang so una hut soarlo atuma kisung ason pen kachere pen ke do thek ji aphan sitami lamkan pen paklang ponlo Bangsohut Center Administrator Sakhi One Stop Center isita terang pipen pherangke atuma phan nangke pachini dona tengke soarlo atum akisung lapen hamphang along kilang rem lapen prek jam akisung ke photuma phan kepejok thekji lapen sarkar pen pipi pon awar sai kacho dengdun thekji aphan akemang pado ponsi labangso kacherok tok amai deng pon loposi ningje pon Lapen Sakhi One Stop Center 191 toll free number along humri pen soarlo atum prek jam akisung ke photo maphan koda long akit joy pen lawyer pidun pen ahoka kang sai ki pidona war sai sitami do po hamphanga rata tu maphan ke pachini ji po akemang pedo ponsi bangso kacherok tok amai deng pon loposi ningje target lo nilipun dakewang ke Mahila Shakti Kendra One Stop Center Women Cell lapen organization senior hin pensionitun kadu kabe chhum pensionitun dakewang nilipun ke bang athigela phelo je ladakini weekly market long mole chilbu ko je pusi mane nitun as mass awareness of pensionitun ke bang nitun ladak senior hin kantame isi street pe paklang korilo street le theme ke domestic violence laso thaksa ko nilipun bang government hin ben ko pe schemes awar sa ki ima sorlu man kicharai kom han warsa ki man nitum ladak han poniglo lapen ako one stop center tame toll free number 181 lapen pamphlets tame nitum kadu ka be phanta ladak han ka chidor tum sorlu tum han tame ba ke bang atum tame bakin sumar tum han tame nitum la so pamphlets tame lodu niglo la so pamphlets mang ke arling la pen kadu ladak na si chini ne tuman tong si dok tame la so ke tok jira long pen tame chini pon ko pusi ne to maning khalo ako Halapu Women Welfare Officer Romali Teron Pipen nangke pachini dona tengke soarlo atum akisung pen ke pajok thekji la pen soarlo atum aphan sarkar pen ki pipona war sai sitame rad aphan ke pachini ji po akemang pado ponsi prek jam soarlo asong la pen NGO atum chingrum si bangso kacherok tok amai deng pon lo pusi ningje Lason thak thaksi hanjang langso Bokajan College Sukhanjan Kuligaon dilai la pen hidipia long an sitami lapuson cherok tok amai deng pon lo আৰু Mahila Shakti Kendra Social Welfare Department আৰু Women Cell Special Cell for Women and Children আমাৰ আহিছে NGO চিনি আমি এটা awareness program কৰিছোঁ জাফৰাজানত তাৰপিছত আমি জাফৰাজানত পিছৰ পৰা আমি এতিয়া যাম আমাৰ ডিপি ভিলাই কুলিগাঁও আৰু চানিয়াজানত আমাৰ awareness program আছে আমাৰ এটা awareness program উদ্দেশ্য হয় কি আমি যিমান মহিলা যোনটো ভায়োলেন্স ডমেষ্টিক ভায়োলেন্সৰ হৈ আছে যোনটো মানে হেৰাছমেণ্ট হৈ আছে ছেক্সুৱেল হেৰাছমেণ্ট য'ত ৱৰ্ক প্লেছত ইয়া গাঁৱত ইয়া য'তেও সেইটো কাৰণে আমি মানে একটা এৱাৰনেছ প্ৰগ্ৰাম কৰিব আহিছোঁ চ' ডেট সেহেঁতেও মানে গম পাব কি ৰাইটছ আছে সিহঁতৰ আৰু কি স্কিমছ আছে গভৰ্ণমেণ্ট স্কিমে যোনটো দিছে Langchi Thing Pen Subhas Terang Karbi Anglong Live